Entramos nel chigre qu'había nel caleyu aquel. Nes parees colgaben fotografíes del equipu local, calendarios de muyeres esnúes, imáxenes de coches antiguos, borrinoses pola grasa, el cartel d'una película lloca de los años 70. El chigre abrazábame, garrábame del llombu pa dicime: "¿Ónde crees que vas dir, Frasi? Vidina, tas guapu". Somos fíos de los recuerdos que nos aten. Y yo taba atáu a esti pueblu de mierda, vencíu pol fracasu y la ingratitú. Atáu a un chigre con arrecendor a pinchos de tortiella, mantega, aceite quemao, fumu de pitu y de puru, el mexu del váter, vinu rancio, el sudu de los folgazanes qu'ataracen el tiempu ellí. La cafiente muerte de Nikolai Vostov, Premiu Xosefa Xovellanos de Novela 2021. José Ángel Gayol.